Pamiarsa, Badan Pengelola Kawasan Suci Pura Agung Besakih sampun ngawit ngicénin jasa séwa mobil listrik utawi bugi majeng wisatawan sané rauh ka objek wisata Pura Agung Besakih. Kamicakan inucap ngawit kamargiang daweg tanggal 1 Juli warsa 2023. Kebijakan punika anutin Peraturan Gubernur Bali Nomor 5 Tahun 2023 tentang Badan Pengelola Fasilitas Kawasan Suci Pura Agung Besakih dan melaksanakan teknis operasional. Tarif masuk tiket wisatawan mancanegara wisman 60.000 rupiah per wisatawan, sampun polih jasa sarung miwah pendamping guide lokal. Selanturnyané tarif tiket masuk wisatawan domestik wisdom inggih punika 30.000 rupiah per wisatawan, sampun polih jasa sarung taler pendamping guide lokal. Antuk selanturnyané tarif karcis layanan buggy majeng wisatawan asing wantah 30.000 rupiah sekali antar. Raris majeng wisatawan domestik keni 20.000 rupiah. Mapaiketan ring kebijakan inucap, Humas Badan Pengelola Besakih Putu Asnawa matutang, yéning kendaraan listrik sampun ngawit nyiagayang jasa séwa majeng pengunjung. Kebijakan inucap mamargi daweg tanggal 1 Juli warsané mangkin. Lianan punika, majeng pamedek sané jagi ngawigunayang kendaraan buggy, Asnawa nugesang kakeniang prabéa. Kajantenang, yéning jagi nganggén samian fasilitas shuttle inucap, pengunjung mangdané naur prabéa. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.